¿Cómo está, gente? Bienvenidos y bienvenidas a un nuevo video de este hermoso y sensual canal acá, en un nuevo video de Reaccionador, el canal donde me cago de calor. Hace un calor terrible, pero bueno. Hoy les traigo un unboxing, un setup de Keycaps de Red Dragon, las Scarp A130-medio SP. Bueno, estoy mirando. Bueno, para el que no sabe qué lo son las Keycaps, Keycaps serían las teclas, tipo... Ahí nomás, son las teclas. ¿Ves? Porque en estos teclados se me fue el nombre, los mecánicos, se les puede cambiar. ¿Ven? La saco, este es el 0. Le saqué el número 0, se saca y es intercambiable. Esto se saca y son intercambiables. Así que me compré una Red Dragon, que es la misma marca que tengo el teclado, que es una más este teclado. Las esperé y viene así. Ahí escuchan el ruido. A ver, vamos a... la bolsita ahí es... una bolsita azulcita. Poco... no es nada... wow. El embalaje es una cagada. Pero bueno. Esto, ¿vale? Ven. Oh, alto embalaje, loco. Oh, no. Qué chito. Esta sería la parte de atrás. Esta sería la parte de adelante. Claro. Me vino medio maltratado, pero en la parte de atrás está muy cheta, loco. Esto va así a parar en algún lado, tipo, a algún lado lo tengo que poner. No, bueno, a ver si lo puedo sacar acá. No tengo cúter, no tengo nada, a ver. No, sí, se puede sacar. A ver. Y no están caras, No están caras. Ahora les voy a mostrar, después voy a apagar la luz y todo para ver que vean cómo se ve. Oh. A ver, primero viene con... viola. Viene con la pegatina de la marca. Ya tengo varias. Y... wow. ¿Y qué tiene de especial esto? Se preguntarán. Ahora los voy a sacar. ¿Qué tiene de especial? No me cagues el video, maldita. Primero que te viene todo... estoy opinando ahí. Te viene todo el teclado completo. Hasta el pie. Te viene el pack numérico. Como vieron, este no tiene pack numérico porque es de los chiquitos. Pero si tenés un pack numérico que te quedó completo, te viene esto. Para mí esto de acá no me sirve nada. Solamente me sirve lo de acá arriba. Y lo que tienen de especial estas teclas, con diferencia a la otra. Espero que lo abro. Ahora veo que se sale toda la miércoles. Por favor, no. No me caes. Ay, se mueve todo. Ay. Más raro este video, lo estoy haciendo acá. Porque... ahí está. Ahí se me cayó una tecla. Ay, qué quilombo que es. Pues yo soy muy salame. Uy, qué quilombo que es esto. Ahí está, ahí salió todo. Ay. Bueno, salió todo de carajo. Lo que tiene de... acá agarré el 0. Acá está el 0, saco el 0. Como ven, no sé si se llega a ver que esto tiene como un bordecito blanco. Y esta no, y esto todo negro. Como tiene los teclados mecánicos, tiene ese RGB. Acá en esta tecla solamente el RGB lo van a ver acá. En el número solamente. Y acá abajo nada. Pero en esta, en cambio, lo van a ver completo. Todo esto va a salir RGB en lo blanco. Van a ver todo. Ahora lo voy a poner para que se vea. Primero, para sacarlo es una boludez. Ya saqué el 0. Acá está. ¿Ven el RGB ahí? Ven, acá está el 0. Lo pongo. Es una boludez ponerlo. Ahí se pone. Ahí está. ¿Y ven que se ve ahí completo? Miren. No, de este lado está. Miren ahí. Ahora cuando apague todo se van a dar cuenta de la diferencia. Voy a dejar mitad de teclado con las comunes que tengo acá. Y mitad de teclado con la nueva que me compré. Así que bueno, lo voy a poner y después van a ver cómo queda. Pero me encontré con un dilema. Primero le muestro, a ver si se ve. Miren. Ahí se nota. Voy a apagar la luz para que se vea bien. Apaguen la luz para que se vea bien. Obvio me va a quemar la cara porque voy a sacar lo que tengo enfrente. Así no me quema. No, así lo voy a poner mejor así. Tengo un poco de luz enfrente. Wow, cómo ilumina la pantalla. Bueno, así es como se ve. Voy a sacar ahora sí. A ver. Miren la diferencia entre estas, las que compré yo, y las de abajo. Tipo, ¿ven? Se ilumina acá arriba y acá ven estas no. Como es plástico. ¿Qué apreté? Ah, voy a apretar algo. La concha no, madre que lo parió.
Mira, acá van a poder ver la diferencia. Se ve, yo me veo mal, pero lo importa es esto. Estos fueron los que me compré. ¿Ven? Se ve re nota el RGB. Como ven, como es como un blanco tipo transparente, el RGB sobresale. ¿Ven? Ah, me pegué los lentes. Miren, miren cómo se ve. Estas son las que me compré yo. Y estas son las que tenía antes el teclado. Como ven, no tiene nada. El tema es que me falló el cálculo o me cagaron las que me mandaron porque yo tengo el teclado chiquito. Y a mí me llegaron como si fuera un teclado grande. Miren el Enter de acá que me vino. Y este es mi Enter. Nada que ver. Miren mi Enter comparado con esto. Tipo, miren. Esto es lo que me vino. Esto es para los teclados grandes. Y yo no tengo este Enter. Y me cagaron. Porque supuestamente me debería de llegar un así este Enter. El que me compré yo. Como ven ahí, ahora me veo bien. Miren, este fue el que me compré yo y no es lo que me llegó. Tipo, este sí tiene el Enter chiquitito. Acá está, este Enter. Pero no, me llegó este grande. Tipo, no es este. No es el mismo. En ningún momento acá se ve este Enter. En ningún momento. Ahora voy a ver si puedo para que me lo cambie. Encima también tuve problemas con el monitor. Todas las compras de Mercado Libre hasta ahora es una cagada. Tipo, en ningún lado aparece el Enter que yo necesito. En ningún lado. Encima, blog mayúscula. Ah, este me viene en español. Yo necesitaba en inglés. Acá está la ñ. Tipo, no me vino el Enter, pero yo necesito la ñ. Tipo, yo necesito un Enter bien. Pero me vino la ñ. No sé, me vino en castellano. Este que se ve acá es en inglés. Pero a mí me vino en castellano, pa. A ver, tecnología de inyección. Material transducer, RGB, Ahí, 50 años, tenemos 50.000 ventas positivas, PBT, Admite teclado Redragon u otros teclados, diseños Estados Unidos, estándar Estados Unidos. Bien, pero a mí no me llegó en Estados Unidos, a mí me llegó el castellano, pa. Con la hermosa ñ. Está bien, me vino la ñ, pero por la ñ se sacrificaron, no sé, como 5 o 6 teclas, no sé qué voy a hacer. Es una caga, encima no la veo, no es que como que yo soy tonto y no veo las teclas, no me vinieron. No me vienen y me cagaron. Voy a ver si lo puedo cambiar o no, no sé. Tipo, bueno, si me quedo con el Enter común, no sé, voy a ver. Es una cagada. Ahora voy a cortar el video para que puedan volver a ver completo como queda. No sé, me cagaron. Tengo la ñ, pero me cagaron con el con el Enter. Fuck, me cagaron con el Enter. Bueno, gente, ya terminé de armarlo. De encima no sé qué se me descompaginó, loco. No lo puedo conectar, pero bueno, me quedó un engendro maldito del demonio del Averno. Tipo, una mezcla de teclas que nada que ver a lo que debería ser. Tipo, ahí está. Acá, donde está el cero, este cero, ¿lo ven? Debería ir un shift. Igual que acá, donde dice block mayúscula. Debería de ir otro shift. Como este teclado castellano no vino. Y acá el más. Acá debería ser mi Enter. Y lo cambié. Lo puse en vez de un más. En vez del Enter. Puse un más. Este más. Ese más. Que aparece en el teclado numérico. En el pack numérico es el más. De ahí. Y lo encanuté. Acá de este lado. Me quedó justo. Me quedó raro. Tipo. Raro, muy raro. Y acá, no me confundo, de este lado iba como la contrabarra, si no me equivoco. Y era más grande la contrabarra, pero le mandé un asterisco. Tipo, me quedó un teclado del demonio. Yo lo voy a entender, obvio, porque ya sé que estos dos son shift. Y acá está la contrabarra, donde está el asterisco. Pero encima me quedó como un espacio de... Ahí, a ver si... Ahí se ve, porque la tecla que va acá es más grande que esto. Pero me quedó raro, pero bonito.
Es raro, pero bonito. Está piola, tipo, tengo que admitir que está muy cheto. Hay que admitirlo. Tipo, vos lo ves y nada que ver. Me hubiera gustado que sea como más fino, digamos, el tono blanco, para que se vea más el RGB de lo que se ve. Tipo, necesito que sea más o que sea más intenso el RGB que se ve acá. Pero tengo que admitir que está piola. A pesar de que me quedó raro con la mayúscula y con el cero de este lado y con el más ahí, en vez del enter, tipo, yo lo voy a usar sin problema, la verdad no lo voy a cambiar. Porque no me va a llegar en castellano seguramente, me van a hacer medio un quilombo, ya está, ya me llegó a la mierda, lo voy a usar así. Mi teclado Red Dragon personalizado al estilo Pablo, me estilo, yo soy muy raro, soy un ser raro. Y el teclado es raro también. Así que bueno, no vamos a llevarme con el teclado, con mi más, como si fuera un enter. Pero bueno, gente, si les gustó este video, ya saben, suscríbanse al canal, aprieten la campanita si YouTube le avisa con su nuevo video. Vayan a ver el video que sale por ahí. Denle amor a ese video, recomienden ese video y nos vemos en el próximo video. ¡Saludos!